Yathānubhāvato yakkhā, neva dassenti bhīsanaṃ. Kiñci cevānuyuñjanto, rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca, pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena, yantasantaṃ padābhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vanavasesā. Dīghā vā ye vā mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre. Bhūtā vā sambhavesī vā, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kañci. Byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā, sayāno yāvatassa vitamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma, sīlavā dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Yassānubhāvato yakkhā, neva dassenti bhīsanaṃ. Kiñci cevānuyuñjanto, rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca, pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena, yantasantaṃ padābhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vanavasesā. Dīghā vā ye vā mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre. Bhūtā vā sambhavesī vā, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kañci. Santindriyo ca nipako ca, dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu, sukhino vā khemino hontu, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vanavasesā. Dīghā vā ye vā mahantā, majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā, ye va dūre vasanti avidūre. Bhūtā vā sambhavesī vā, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kañci. Byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe. Kiñci cevānuyuñjanto, rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca, pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ, parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena, yantasantaṃ padābhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca, imāni. Tathūpagamo ca bhikkhavo saddhammena sampanno hoti. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi tathūpaggameyya punepphanānubhāvenatīti. Na ca khuddamācare yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā. Dīghā vā ye vā mahantā majjhimā raṭṭhakā dukkhahetukā. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ nivaraṃ abhipūjayessu. Khuddā vā bhavesi vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kiñci. Santindriyo niyyāniko dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe. Evameva sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettesa sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Pāpaṃ kiñci na pāpati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Appagabbho kulesvananugiddho. Yathānubhāvato yakkhāneva dassenti yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino vā hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā. Dīghā vā ye vā mahantā majjhimā rassakā dukkhasūlā. Diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye vā dūre vasanti avidūre. Khuddā vā bhavesi vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kiñci. Yathāropanappaṭighātaññā ñaññamaññassa dukkhamiccheyya. Na ca khuddamatthāya yañci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā. Dīghā vā ye vā mahantā majjhimā rassakā dukkhasūlā. Diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye vā dūre vasanti avidūre. Khuddā vā bhavesi vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kiñci. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe. Evameva sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettesa sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Pāpaṃ kiñci na pāpati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Appagabbho kulesvananugiddho. Yathānubhāvato yakkhāneva dassenti yena viññū pare upavadeyyuṃ. Pāpaṃ kiñci na pāpati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ Appagabbho kulesvananugiddho. Yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pana bhusaṃ sattā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā, na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha na paro parāni kubbetha, nātimaññetha katthaci na paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya, mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyudayyikamanubrūhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Asambādhaṃ averamasapattaṃ, asambādhaṃ averamasapattaṃ, sayāno yāva tattha vitamiddho, sayāno yāva tattha vitamiddho, etaṃ vihāramidhamāhu, etaṃ vihāramidhamāhu, sīlavā dassanena asampanno, sīlavā dassanena asampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhītantaṃ, yakkhā neva dassenti bhītantaṃ, yebhuyyeva manuyussanto, manuyyussanto, rattindivamatandito, pāpaṃ kiñci na passati, pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe, parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ karaṇīyamatthakusalena yaṃ sakko ujū sādhu ujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, suvaco cassa mudu anatimānī, appakicco ca sallahukavutti, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho, na saṃkuddho ācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhītantaṃ, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pana bhūtaṃ sattā vā thāvarā vā anavasesā, pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kiñci, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho, na saṃkuddho ācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, bhāvaye aparimāṇaṃ, sukhino vā khemino hontu, sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Ye keci pana bhūtaṃ sattā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kiñci punaretīti. Yaṃ rosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya, yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhītantaṃ, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ nissino vā sayāno yāva tattha vitamiddho, etassa mudu anatimānī, etaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñcānupagamma sīlavā dassanena santindriyo ca nipako ca, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Ācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhītantaṃ, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pana bhūtaṃ sattā vā thāvarā vā anavasesā, pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Karaṇīyamatthakusalena yaṃ bhūtā vā sambhavesī vā, sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci na kiñci, abbhakkhesū ca paṭighātañāṇi ukkhittapaññassa dukkhamiccheyya. Mātacakko kulesu ananussuto ekaputtamanurakkhe. Evaṃ vihiṃsato yattha devadattena bhave aparimāṇaṃ. Yañca devesu yo santo rattindivamatandito dukkhānuppattidukkhāni yassa akesi na pavatti. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yampanītaṃ uyampi tamissaṃ. Diṭṭhiñca ujū ca sīlavā dassanena anatimānī. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretī. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananuddisho. Na ca khuddamakkhasesi yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā pāpaṃ kiñci na passati. Ye keci pāṇabhūtatthi tassā vā thāvarā vā anavasesā. Karaṇīyamatthakusalena yantamaddakkhusaṃ. Diṭṭhā iva adiṭṭhā iva dūre vasanti avidūre. Bhūtā vā sambhavesī vā pāpaggaho dussupinaṃ. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci. Yaṃ rosanā paṭighasaññā kiññāpiññassa yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tathā vā thāvarā vā anavasesā. Dīghā vā iva mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā iva adiṭṭhā iva dūre vasanti avidūre. Bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci. Yaṃ rosanā paṭighasaññā kiññāpiññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamanurakkhe. Evaṃ vihiṃsato yattha devadattena bhave aparimāṇaṃ. Yañca devesu yo santo rattindivamatandito dukkhānuppattidukkhāni yassa akesi na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yampanītaṃ uyampi tamissaṃ. Diṭṭhiñca ujū ca sīlavā dassanena anatimānī. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretī. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananuddisho. Yañca devānaṃ yo yattha neva rattindivamatandito dukkhānuppattidukkhassa pāpattidivamatandito. Evamadiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantamanāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantamanāma he. Santo ujū ca tuvaṭo ca mudu anatimānī. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananuddisho. Na ca khuddamakkhasesi yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Sukhino vā khemino hontu pāṇabhūtatthi tathā vā thāvarā vā anavasesā. Ye keci pāṇabhūtatthi tathā vā thāvarā vā anavasesā. Dīghā vā iva adiṭṭhā iva dūre vasanti avidūre. Bhūtā vā iva adiṭṭhā iva dūre vasanti avidūre. Bhūtā vā sambhavesī vā nātimaññetha katthaci naṃ kiñci. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci. Mātā yathā niyaṃ puttamanurakkhe. Mātā yathā niyaṃ puttamanurakkhe. Evaṃ vihiṃsabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyacca asambhāvaye aparimāṇaṃ. Buddhaṃ dosadiṭṭhino vā niyato yāvadeva vitamiddho. Etaṃ sadiṭṭhino vā niyato yāvadeva vitamiddho. Etaṃ sadiṭṭhino vā niyato yāvadeva vitamiddho. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Yathānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ. Yañci cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Dukkhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho.